Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün şarkı yapacağım, Brawl Stars Diss şarkısı. Başlayalım hadi. Dam dam dam. Birinci evre. Birinci evre. Birinci evre mi bu birinci? Hep herkesin videolarını çalıyor. Lord bizden adamdır o. Lord güzel adamdır. Ama ona diyecek laf bulamadım o yüzden. Ha buldum. Tabii ki de. Lord sen Lord güzel olmamalısın. Bu yaşına gelmişsin hala YouTube'da yapacaksın. Biraz hani çok az video atıyorsun sen nesin? Video. Safiye Bece ve Lazari sayesinde ünlü oldun. İlk son gelen karakterleri konuşturuyordu videoları kurgu. Rozetman tam bir içerik üreticisi oldu o. Rozetman buradaydı gösteri çünkü Fortnite oynuyor. Arkadan bize söylemeden Brawl Stars Brawl Stars videoları çekiyor. Evet ama Türkiye sabahları ne yapıyor çalıyor. Bu şarkı